In, tutung Manipur singtangmite buaina toh kisai a awlmohna liantak nei a, Lamka khopi pansan a Facebook leh WhatsApp group tuamtuam a admin ten All Tribal Movement of Lamka, ATML makaih a, Lamka khopi sung dakkal 24 sung daih ding total shutdown a puang uh lohching tak leh buaina bangmah omlou in bei ta mahleh, All Manipur Tribal Women Union makaih in zingchiang tan total shutdown sutzop hi lai ding hi'n thutut kingah hi. Thutut kingah dan in, UPF leh KNO in a ziak a zal bangmah omlou banah, organization leh stakeholder tuamtuamte lemsakpihna tellou a, zingchiang February ni 13, 2016 a Salphate luang vui dia thutanna a bawl uh mipi tamtak in deihlou a, tua banah tutung tribal movement pailel toh kisai leh bill thumte toh kisai a, Centre hi'n Manipur government apan thu leh la bangmah om nailou pi a, Salphate luang vui ding chih mawk pen mipi kuapeuh in ngai theilou a, UPF, KNO in hiai bang a thupukna a lak mawk pen deihlouh etsakna a, ATML makaih a joint admin ten total shutdown a puan uh hi'n thutut kingah hi. Bandh hun sungin khopi sunga press leh media te zat gari chihlouh gari dang tai muh ding omlou a, office leh school tengteng a kikhak banah, Lamka damdawi inn a damdawi zuakna dawrte chihlouh khopi sunga dawr kihong muh ding omlou a, kikawmtuahna leng nawngkai mahmah hi. Tutung bandh kibawl pen nidang toh a kibatlouhna ahihleh, Facebook leh WhatsApp group tuamtuam a tel khateng bandh volunteer hi vek ua, kholai dungah mipi tam mahmah in hindan ngeina nawngkai mahmah hi. Bandh volunteer te Lanvalei leh Sielmat-lei a om deuh tangpi ua, tyre sia kihal khu vengvung in, khopi sunga sepaihte gari na tawm lutsak hilou hi. Tuni a bandh neihna toh kisai a mipi in naktaka kithuahpihna a piak ziakin ATML in kipahthu gen a, zingchiang in tuni a sanga khauh zaw sem a paitoupih sawm ahihmanin, mipi in tuni a banga kithuahpihna pia a, innsuan apan mi khat chiat bandh volunteer dia kuankhe chiat dingin ngetna bawl uhi. Hon nai khawm e ua. Hon nai khawm ua le khatvei slogan sam di. Mi thugen ngai ve ua. Tribal unity! Long live! Tribal unity! Long live! Tribal unity! Long live! Manipur government! Down, down! Manipur government! Down, down! Manipur government! Down, down! I tup i mual suam a Salphate! Vui lou ding! I tup i mual suam a Salphate! Vui lou ding! I tup i mual suam a Salphate! Vui lou ding! Tribal unity! Long live! Tribal unity! Long live! Manipur government! Down, down! Manipur government! Down, down! I tup i mual suam a Salphate! Vui lou ding! I tup i mual suam a Salphate! Vui lou ding! Zomi Council makaih in hongtung ding February ni 20, 2016 zingkal dak 7 in Zomi Council Office, ZC Colony, New Lamka, Zomi Nam Ni a 67 veina zat hi ding hi. Hiai hun ah Zomi Council Chairman B Dongzalian Simte in Zomi flag kaipal in thugenna hun zang ding a, Reverend Khenpi Tombing, Chief Coordinator PCIR makaih in makai mual liamsate sunna hun zatna om ding a, Zomi Council nuai a om tribe leh frontal organization a cabinet member tengin Zomi nam puansilh a kimtaka tel chiat dingin Dr Neng Ngaihlian, Secretary, Zomi Council in theihsakna bawl hi. District AIDS Prevention and Control Unit, DAPCU in monthly report a suahkhiakna ah January 2016 sungin Churachandpur District a HIV positive 12 muhkhiak a om hi'n taklang hi. Report in a taklat danin, tu January kha sungin mi nautangte laka sisan test mi 370 om in, huaite laka HIV positive giat muhkhiak in om a, numei naupai 513 te sisan test a om in, HIV positive thum muhkhiak a om hi'n taklang hi. Tua banah, tu January kha sung mah in female sex worker sisante 158 om in, khamtheih hih injecting drug user mi 126 in sisan test ua, amaute laka HIV positive muhkhiak omlou hi. Tuni tanin ART Center ah People Living with HIV 3451 in registration bawl in, ART ne mi 1341 om lel hi'n leng report in taklang hi. Baptist Youth Fellowship, EBC in zingchiang February ni 13 a Tuailai 1434 Pro Poster Campaign leh thumkhawmna neihna ding toh kisai in gamsung dinmun en kawmin program zat ding dan lep thak a om hi'n Reverend Paukhanmang Guite, Director of Missions, EBC in thusuah bawl hi. Thusuak in a taklat dan in, Tuailai 1434 Pro Poster takkhiakna ding toh kisai in local BYF te'n amau lemtan dandan a semsuah ding uh hi'n taklang a, Tuailaite Centenary Hall ah paikhawm a, thumkhawmna neih ding kichi pen leng hun lemtang masapen a dia suan in om a, himahleh Tuailai 1434 Pro website honna leh EBC Central Choir album honna zingchiang zinglam dak 10 in Mini Auditorium EBC Guest House a neih hi ding hi'n taklang hi. Hiai hun ah program zatna T. Lianchinpau, Chairman, CBYF in makaih ding a, Reverend V. Thangkhangin, Director of Missions in Tuailai 1434 Pro website hongkhia in, Reverend Paukhanmang, Director of Ministries in EBC Central Choir album hongkhia ding hi. Hiai hun ah CBYF Committee Member, Lamka South leh Lamka North Division a Committee Member te banah mipi a ut peuhmah tel theih ding hi'n thutut kingah hi. Centre Government in nek leh tak zonna lama haksa deuhte khualna a Social Security Scheme tuamtuam a patkhiakte join theih hun December 2015 tan a dingin bikhiah bawl mahleh mipi a tam thei lamin hiai scheme tuamtuamte a phattuampih theihna ding uh ngimna in Department of Finance Service, Government of India in join theih hun May 2016 tan a dingin a hun suksau a om hi'n thutut kingah hi. Centre Government in May 2015 a Social Security Scheme a pat thakte hileh Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana, PMSBY leh Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana hi a, khosak haksa deuhte'n man tawm chik a insurance a ngah theihna ding uh leh a sep zoh nawnlouh hun ua kivakna ding sum a neih theihna ding uh tupna a phualpi sorkar in hiai bang hon patkhiak hi'n kigen hi. PMSBY ahihleh tuahsiatna accidental insurance scheme hi a, mimal khat peuh kum 18 apan kum 70 kikal a upa bank account nei khempeuhte tel theih ding ua, kum khat in 12 kia sungin huai kum sunga banghiam sihna manna a tuah uleh lakh 2 insurance mu ding uhi. Huailou in PMJJBY ahihleh term life insurance hi a, lakh 2 insurance cover neihna dingin kum khat ah sum 330 ahi. Kum 18 apan kum 50 kikal mite'n bank account a neih ua leh May ni 31, 2016 tanin join thei ding uhi. December ni 31, 2015 tanin Manipur pumpi ah milip 82,793 valin hiai insurance scheme join ta uh hi'n thutut kingah hi. Singtangmi sunga India sepaih a pang officer tuamtuamte kipawlkhawmna, Eimi Sepaih Officer kichite'n salphate ziaka Joint Philanthropic Organization kianga lai a khak uh a copy kimu in a taklat danin, a paisa October ni 8, 2015 a salpha kuate a zahtakna uh etsakna in, Eimi Sepaih Officer te'n amaute galna sum dangka lakh 1 JPO khut ah pekhia ua, himahleh tua sum a piak pen uh pawl tuamtuam in amau deih banga zat mai dinga piak uh hilou in, salphate galna dia a kithohkhawm uh hi a, huaiziakin galna sum dia a piakte uh salpha kuate innkuan chih kianga piakkhiak hileh chih deih uh hi'n, Eimi Sepaih Officer te'n a thusuah uah taklang uhi. Huai banah, tua sum a piakte uh galna sum ahihmanin, a kua dang, a kua dang hiam pawlpi hiam mimal hiam phungvuh tupna ziaka piak uh ahihlouh manin, a mu dite kiangah, tuni February ni 12, 2016 tana piakkhiak hileh chih a nget uleh, a deih uh hi'n taklang ua, galna sum dia a piak uh dangka lakh 1 pen salpha kuate innkuante a kikimkim a hawm hi henla, himahleh a hawmkhiakna nasep toh kisai a JPO in haksat a theih uleh, dangka lakh 1 pen Eimi Sepaih Officer te kiangah pekhia a, a hawmkhiakna lam amau mohpuak ding uh hi'n gen uhi. VTI Auditorium, Mollum Rengkai ah zingchiang February ni 13, 2016 tan daih ding Hmar Inpui General Assembly a giatveina tuni'n kipan a, agenda tuamtuam omte genkhawmna nei in, zingchiang in election nei ding uhi. Hiai hun ah Tripura, Mizoram, Meghalaya, Assam, Vangai, Hmarbial, Tuithaphai, Imphal, Guwahati leh Delhi region apan palai 200 vel paikhawm ua, Hmar Inpui kivaipuak dan toh kisai a genkhawm ban uah, Hmar Inpui region tuamtuam a khen ding dan gen in, regional headquarters tengin human culture kepbitna dingin Sikpui Roi a thupi thei pen a zat dingin thupuk uhi. Tua banah Hmar Martyrs Day leng tukum apan regional headquarters teng a zat hita ding a, HYA General Headquarters in Hmar customary law a bawl, Hmar nam pumpi in a zat theihna dia panlak hi dingin gen uhi. Zingchiang sun ma dak 11 apanin general election om ding a, huai ah palai paikhawmte'n President, Vice President, Secretary, Joint Secretary, Finance leh Treasurer ding telna nei ding ua, oath taking leh thumsakna hun leng om ding hi'n thutut kingah hi. Kha lei khan ei constitution hi Lalkhai Lumei tum nawn ding, ei tum nawn ding ahi. Tuta ei MLA hai ei boycott na san kam hing dang an le, ram leh nam an mizon, ei ram leh a mihing leh mizon thei di, ti kha het khat a ngai. Chuleh chun constitution hi people representative fing tawk tak ei nei ding ahi chu. Hi va